Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam. Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Nèka ada gangguan sedikit, listrik padam. Bân kaulâ ghellâ' ngoca' ka Sohibul Hajah, mènabi pangajiân dimulai, mercon hentikan dulu. Agar ghulâ bân dhiyân konsentrasi, èngghi. Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar, fala yatakallamanna ahadukum, wa may yatakallam faqad lagha. Apabila seorang muballigh sudah mulai bicara di atas mimbar, mon la kèyaè molaè abu-dhâbu, "Fala yatakallamanna ahadukum," tolong perhatikan, enga' sè è bâbâ cè' rammè sakalè, èngghi. Kalau di atas bicara, di bawah juga bercerita, faqad lagha, maka sia-sialah pengajian malam ini, rogi biaya, rogi tenaga, rogi bâkto, èngghi. Kaulâ ampon lèma arè bâdâ è Madhurâ. Saya tinggalkan pesantren kaulâ. Saya tinggalkan lembaga pendidikan kaulâ è Bândâbâsa. Sè palèng ngennes non ghulâ dina ma' nyaèna nem arè, pon. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Molaè bâri'. Dia selalu bertanya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya," saya bilang. Oleh karena ada banyak pengorbanan yang kita korbankan. Bânnè ghun kèra Kè Malik yang dikorbankan kegiatan malam ini, termasuk panjhennengngan. Meninggalkan rumah masing-masing. Mungkin ada aktivitas juga yang mungkin penting ditinggalkan bân panjhennengngan. Alèro' neng-kennengngan dinna' semata-mata ikut pengajian walimatul urus. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè alongghu nèka, baik sè berdiri, sè alongghu, ridha empèyan alèro' è tana nèka. Ridha èngghi? Mangkana ghulâ manjheng, ghulâ ta' nènga jhângka' nèka. Nèka ngimbangin ka empèyan ghulâ, Pak. Èsto. Mon panjhennengngan terro neng attas, ngèrèng ajunan sè è attas, ghulâ sè è bâbâ. Dhâddhi ghulâ ngabâsaghin ka empèyan. Moghâ-moghâ nèka pertanda è dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ èpapolonga neng sowarghâna Allah. Alhamdulillah, nèka molaè tèra' polè. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi ahalla lanan nikaha wa harrama lanas sifah wa au'ada ilaih. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. حضرات الكرام، مشايخنا الأفاضل وعلماءنا الكرماء، para masyayikh, para kèyaè, sadhâjâ pemuka agama, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillah, hadir malam ini pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa, ka'ma? Tambak Agung Ares. Panjhennengngan? Bellu Ares. Maaf, ghulâ atanya, kan memang sepanjang kaulâ odi' buru mangkèn èonjhâng ka'dinto. 30 taon kaulâ dhâddhi kèyaè, buru dâpa' mangkèn. Ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan nèngghi. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong neng sowarghâna Allah. Kemasan acaranya dalam rangka walimatul urus, resepsi perkawinan Saudari Rukmia beserta pasangannya Ahmad Sauki, yang insya Allah prosesi akdun nikahnya sudah selesai dilaksanakan. Mangkèn nèka resepsinya, walimahnya, min-rammina. Kalabân sèttong pangarep tantona ngemmès du'a panjhennengngan sadhâjâ. Pasangan Rukmia beserta Ahmad Sauki akan dijadikan pasangan yang sakinah, harmonis, tentrem, damai, mawaddah penuh dengan cinta, warahmah penuh dengan kasih sayang, èparèngè ghâmpang rejekkèna, segera mendapatkan keturunan anak laki-laki yang soleh, perempuan yang solehah, mencapai sa'adatud darain, kebahagiaan fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Suatu ketika Rasulullah ditanya oleh sahabat. Pertanyaanna sahabat ka Kanjeng Nabi, "Man miskin ya Rasulullah?" Pasèra orèng lakè' sè palèng mèskèn ka'dinto, Ghustè? Lalu Rasulullah menjawab, "Miskinun, miskinun, miskin." Tello kalè, Pak, jawabna Kanjeng Nabi. "Mèskèn, mèskèn, mèskèn." Tello kalè. Kalau lafaz Arab diulang tiga kali, itu menunjukkan lil mubalaghah, lit taukid, sanget ongghu-ongghu mèskèn orèng lakè'. Sapa orèng lakè' sè palèng mèskèn odi' è dhunnya rèya? Rajulun laisa lahu imra'atun, iyâ rèya orèng lakè' sè ta' andi' binè, dialah laki-laki yang paling miskin dalam kehidupannya. Maaf. Ta' osa nga'-lènga'an, ngabâs ghulâ. La dinah makè andi' mobil mewah, dia punya Pajero, dia punya Fortuner, dia punya mobil Lexus, dia punya mobil Alphard. Sepedanya bukan hanya sekedar Ninja, tapi dia punya Harley Davidson, tapè ta' andi' binè, tetep dianggap paling miskin. Arapa? Duwâ' ghellu' knalpot dâ' orèng. Dinah la makè bânnya' tegghâl sabâna. Dinah makè la bânnya' ghudhâng bhâkona, tapè ta' akabin, mereka tetap dianggap miskin oleh Rasulullah. Karena ghudhâng bân tegghâl ta' bisa èghellu'. Ngartè, ghi? Sabhâligghâ Kanjeng Nabi melanjutkan, "Miskinatun, miskinatun, miskinah." Dâ' iyâ kèya orèng binè' rèya mèskèn. Mèskèn kèya orèng binè' rèya mèskèn. Sapa orèng binè' sè palèng mèskèn? Imra'atun laisat laha rajulun. Dialah perempuan yang tidak punya laki-laki. Merekalah perempuan yang paling miskin dalam kehidupannya. Mangkana alhamdulillah, mon pas andi' ana' sè anyama Ahmad Sauki, sèttong sa'at pas ngoca' ka bapa'na, "Pa', engko' ma' terro dâ' rèng binè' sè anyama Rukmiyah. Engko' tertarik, Pa', untuk saya jadikan pasangan hidup, kehidupan dunia dan akhirat." Pas ngoca' dâ' iyâ, lamar, Pa', penta'aghi, Pa'. Mon pas andi' ana' lakè' pas endâ' alamar rèng binè' nga' rèya, dhâk-dhâk buggi. Dâ' remma, Pa', oca'na? Kaso'on, Cong. Bagus bâ'na. Arapa? Toju', toju', toju'. Langsung toju'. Masya Allah. Wis. Cut. Syutingannya cut dulu sebentar. Langsung toju', patennang. Karena dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ansitu wasma'u." Ketika pengajian dimulai, ansit, tenang, isma', mendengar. Malè bâdâ barokah dalam pengajian ini. Dhâddhi, mon bâdâ andi' ana' lakè' sèttong sa'at pas terro ka rèng binè', pas ngoca' senneng, cinta, pas terro akabina, dhâk-dhâk bughighâ. Dan katakan, "Alhamdulillah, Cong, bârâs berarti bân Cong." Dhâddhi, mon bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng binè', bârâs. Otabâ rèng binè' pas ngoca', "Iyâ, Ka', tarèma, Ka'. Muhammad Syauqi ghânèka tarèma, Pa'. Kaulâ senneng kèya." Kecup kening anaknya yang perempuan, katakan, "Alhamdulillah, Na', bârâs kèya bâ'na." Sè palèng pellengngen nèka pas mon andi' ana' lakè' ta' endâ' èpakabin. Sampè' omor 30, 32, èpatabâri sè din-raddhin ta' endâ'. Ini berarti ada kelainan. Bawa dia ke psikiater otabâ dhim-sèndhemmin orèng jiyâ. Pasti ada penyimpangan seksual. Ghu-tèngghu, Pa', mè' kèng senneng ka kandhângnga sapè apa, Dè'? Sot-ngosot monteng bhender. Karena dalam kegiatan nga' nèka, Pak, di agama juga dinyatakan ada laki-laki yang senang atal bahaim, animal sex, baik laki-laki maupun perempuan. Ta' senneng agaul ka bâdâ manossana, tapè senneng agaul bân kèbân. Ini penyimpangan. Otabâ rèng lakè' senneng ka rèng lakè', homoseksual. Ta' ollè. Di masa Nabi Lut dulu terjadi ini, namanya kaum liwat. Nyaris perempuan tidak laku di masa Nabi Lut. Rèng lakè' senneng ka bâdâ lakè'. Akhirnya terjadi gempa tektonik dahsyat, rata dengan tanah, èazab bân Allah, matè kabbhi ommat Nabi Lut. Otabâ rèng binè' padâ rèng binè'. Ini namanya lesbi. Senneng ka bâdâ binè', ta' endâ' agaul ka rèng lakè'. Binè' padâ binè'. Jhân ghulâ, nèka dâ' remma. Mon lakè' padâ lakè', kan berarti senneng tabra'an bhender rè. Otabâ binè' padâ binè', masya Allah. Kan maèn sot-kalosotan bhender. Mangkana Pangèran adhâbu è Qur'an, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu." Dikabarkan oleh Allah, "Eh, manossa kabbhi, sesungguhnya Aku ciptakan kalian," dhâbuna Allah, "min dzakarin," ada jenis laki-laki, "wa unsa," dan ada jenis perempuan. Lakè' binè' padâ ciptana Allah. Jangan saling hina, karena satu sama lain sama-sama punya kelebihan dan sama-sama punya kekurangan. Tidak hanya jenisnya yang dikabarkan oleh Allah, "Wa ja'alnakum syu'uba," dan Aku ciptakan manusia itu berbangsa-bangsa. Tidak hanya beda kulit, tidak hanya beda bahasa, tidak hanya beda ras, bangsanya pun juga berbeda-beda. Èpalaèn bân Pangèran nèka. Bâdâ sè èpapotè kolè'en bân Allah. Terro nyarè sè potè, bâdâ. Cina, Korea, Jepang, potè kabbhi. Tadâ' Cina nèka celleng, tadâ'. Kecuali katonon. Celleng ghi mon katonon. Ada yang mancung hidungnya. Allah menciptakan negara Pakistan. Allah menciptakan negara Afghanistan, Saudi Arabia, Lebanon, Turki, Yaman, kabbhi rèng Arab rè loncong èlong. Pola terro sè loncong, Allah menciptakan negara Arab. Pola terro sè celleng, ada Nigeria, ada Somalia, Negro, celleng molos. Karè matana sè potè ghu ma' bân ghighina. Pola mè' terro sè celleng dicipta oleh Allah. Terro sè lempo bâdâ, ada yang seksi ada. Pola terro sè koros bâdâ, pilih, Allah menciptakan lengkap sudah. Napa ta' ollè abâ' akabin bân Cina kèyaè? Napa ta' ollè abâ' akabin bân rèng Negro? Syarat dari Rasulullah cuma ada empat. Tunkahul mar'atu li arba'in. Nikahi perempuan karena empat faktor. Pertama, li jamaliha, karena kecantikannya. Nyarè sè raddhin. Iyâ, mon sè binè' berhak nyarè sè ghântheng. Tapi urusan kecantikan kan subjektif, Pak. Cantik menurut mereka belum tentu menurut kita. Bener? Nèka keadilan Allah, Pak. Cantik menurut saya belum tentu menurut kamu. Sehingga kemudian jangan dipaksa ini. Karena cinta tidak bisa dipaksakan. Nyarè dhibi'. Ghulâ ngoca' ka santrè, 100 orang itu saya kemudian pilah menjadi dua bagian, 50-50. Saya tanyakan, "Ayo, saya ingin tahu santri saya yang perempuan. Sampèyan ini seneng laki-laki yang mancung hidungnya atau laki-laki yang pesek hidungnya? Coba dengan alasannya. Mon cè' nyarè sè loncong arapa, mon cè' nyarè sè pesek arapa? 50-50, Pak, separo-separo. Bâdâ sè ngoca' seneng ka sè loncong. Alasannya, soghâ' mon èghibâ lan-jhâlânan lakè, andi' lakè loncong èlongnga. Bâdâ sè ngoca' sè pesek, ghulâ sennengngan sè pesek. Arapa? Ghulâ ta' penting soghâ'ân. Mon sè pesek, èlongnga rowa. Sè bâkkèr tep dâ' iyâ rowa. Aro nyaman, jân. Arapa? Mon nyèyom, nalkèt bân pèpèna, bâ, èkowa. Ah, kan berarti bhuto ciom, mon nga' rèya berarti. Lah, ini subjektif, penilaian orang tidak akan pernah sama. Gini, mantan. Makanya bagaimana cintai orang yang kamu cintai. Pilih masa-masa khiyar itu masih ada. Mon ghi' teppa'na abâ' nyarè orèng, ayo paghâghâ. Pola nyarè sè nga' apa? Sè potè bâdâ, sè loncong bâdâ, sè celleng bâdâ, semua Allah telah mencipta. Ini adalah merupakan hayat kebesaran dari tanda-tanda kebesaran kuasa Allah. Ah, coma ghulâ ngoca' aghâne' binè' rèya. Bu'-èbu' paraddhin, ghi. Karna sampèyan nèka dhâbuna Sayyidina Ali, "Karroyahin," bagaikan bunga-bunga. Kalau bicara perempuan identik dengan kecantikan. Orèng binè' rèya cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Itu perempuan. Kèng ayu. Cantik, apik, indah, segar, mewangi. Kènga'è, jhâ' bâ-jhebbhâ dhâddhi orèng binè'. Paraddhin, ghi? Terutama, ya, sapa, rè? Rukmiyah. Arèya kakaja'an rèng binè' rèya. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Ad-dunya mata', wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Dunia itu keindahan. Sebaik-baik keindahan dunia adalah perempuan yang soleha. Coba bayangkan, dhâbuna Kanjeng Nabi. Allah menciptakan gunung indah. Allah menciptakan lautan indah. Allah menciptakan sungai indah. Allah menciptakan sawah yang rumputnya menghijau, itu indah. Tapi tatkala itu bertabrakan dengan perempuan, hilang keindahan alam. Songay indah, tapè bâdâ rèng binè' mandi'i songay, èlang songayya, ngabâs iyâ sè mandi jiyâ. Keindahan perempuan tiada tara. Mangkana, Pak, mon saudara rèya, sapa nyamana rèya, Ahmad Sauki, ghi' ngodâ segget ka ghunong, dia merupakan pendaki dan pecinta alam. Mon Ahmad Sauki ghi' ngodâ senneng mancèng è songay, mon Ahmad Sauki ghi' ngodâ segghut entar ka sabâ, dia mencari ketenangan untuk mencari rumput yang menghijau, tapè la andi' Rukmiyah satèya. La andi' binè sè anyama Rukmiyah, dia perempuan, untuk apa naik gunung lagi? Dia sudah punya istri, untuk apa ke sungai memancing lagi? Wong pada tubuh perempuan, Allah telah lengkap menciptakan segalanya di dalamnya. Nong-ghunongnga bâdâ. Maghi entar ka man-dâ'emman. Èngghi napa bhunten? Songayya bâdâ. Èngghi napa bhunten? Lengkap bân bu-rombuna è dâlem ghi' bâdâ rèng binè'. Mangkana mon andi' binè rè paghâghâ. Bu'-èbu' rè yang cantik gitu. Ghulâ ngabâsaghi bu'-èbu' rè luar biasa rèya. Ada banyak kelompok-kelompok muslimat kayaknya. Ghulâ neng Sronggi beberapa hari yang lalu, luar biasa banyak. Ghulâ èonjhâng bân rujak Syahrini ro. Mangkana dinna' ghellâ' mèlè rojak teppa' ka rujak Sabian apa ca'na iyâ. Ah, ma' cè' bânnya' neng dinna' rèya ghellâ'. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi perempuan itu harus cantik. Mangkana ko' ngoca'a ka Rukmiyah rèya, Rukmiyah. Mon bâdâ sè lakè', paraddhin, Bing. Bibir jiyâ pamèra, nè'-binè', mon bâdâ lakèna. Sèngghâ sè lakè' takerjhât ngabâs bibir sè binè', "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir koca' buah naga, kan la para' èkombi'â bân sè lakè' ngarè. Dâ' iyâ, rajâ neng dâpor malolo. Sè la dâteng nè bengko dâ' emma, Lè'. Bâdâ dâpor, Ka'. Kalowar, Lè', buru dâteng alako, ko'. Bâ' endâ'na, ngocèk sambel iyâ ta' marè. Sè la èentarè ka dâpor, "Ya Allah, mènga' bu tomang bibir, Lè'." Sapa sè ngècco bu tomang? Mangkana rèng binè' kodhu paraddhin. Karakter suami harus dipahami. Karna kè'-lakè' dinna' rè dâ' sè padâ karakterra. Mangkana bu'-èbu', istri yang cantik, istri yang baik adalah istri yang paham terhadap karakter suami. Sennengnga rèng lakè' jiyâ ka bâ'na rè apa? Karna ta' padâ rè, bâdâ rèng lakè' sè senneng nyèyom lè'èrra sè binè'. Bân arè ècèyom lè'èr malolo. Sampè' ngop-nengngep sè binè' ka gu-banggu. Berarti nè'-binè' teppa' ka lakè pemburu leher. Bâdâ dhâng-kadhâng sè ta' endâ' ka lè'èr rèng lakè'. Nyorsor ka kalènjhâpna malolo bhender. Bâgi nga' wâng-ghuwâng ro sè lakè'. Berarti empèyan teppa' kalè ka wâng-ghuwâng. Mangkana rèng binè' sè mapan paham karakter. Pan-apan sè kèra èciom bân sè lakè', tolong parfumin. Jangan kecewakan suami. Iyâ, mon kèra-kèra lè'èr sè èciom, iyâ lè'èr semprot ka parfum. Antisipasi. Mon tako' kèra-kèra kalèncapan sè èciom bân sè lakè', iyâ semprot ka parfum. Mè' kennèng pentang kalèncapna. Pas èciom, cèlo', cèlo'. Mangkana parfumin. Monteng, semprot. Karna rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas, Pa'. È dimma sè dâi bân sè monteng dhâggi'. Ya Allah, ma' jân lempo bân lè', bânnè, Ka', nongngep bân ta' sala jiyâ la, Ka'. Pokokna sè kèra-kèra kennèng ciom, parfumin, dâdâ, parfumin, tabu', semprot ka parfum, mè' kennèng ciom. Bâbân tabu', semprot, mè' kennèng ciom. Molaè semprot ka parfum ka kabbhina, terantisipasi. Makè sè binè' ta' ngèddhâ dâtè' sè lakè' alako. Pas sè lakè' dâteng sè binè' teppa'na ngèddhâ, èciom lè'èrra sè binè', aromanya apel. Kenapa? Karena sudah diparfumi. Èpentang kalèncapna èciom. Ya Allah, eks strawberry. Nongngep ka monteng bu nangka. Sih, alèkser ka tabu' bu durin. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng, padâ pa' ka bâbâi. Arapa èkaloppaèn ta' èparfumin. Mangkana ko' enga', Rukmia, jhâ' ka-sengka parfuman. Dâ' iyâ sè lakè', mon terro dhâddhi rèng lakè' sè mapan dâ' remma carana. Enga', Ahmad Sauki, Rukmia rè èbâghi teppa'na din-raddhinna ka bâ'na, pahami bahwa bapa'na Rukmia rèya, mattowana bâ'na, Cong, Ahmad Sauki, maghi Rukmia ka bâ'na bânnè polana ta' kowat makanè sampè' satèya. Wallahi ghi' kowat makanè. Aberri' ngènom, aberri' bâlânjhâ. Bo, ghi' mampu. Arapa ma' èbâghi ka Ahmad Sauki? Sadari bahwa Ahmad Sauki dipercaya betul oleh mertuanya kalau Ahmad Sauki adalah laki-laki yang bertanggung jawab. Ghi napa bhunten? Haram mon ta' kèng karna yakin mattowa, billahi ta' èbâghi. Ghulâ andi' ana' kèya. Dhâddhi abâssaghi kaadâ', "Dhu, jhâ' ana' empèyan molaè ghi' kènè' èopènè. Èsosowèn bân èbhu'en, sakè' ghibâ ka dokter, bângal aotang rèng towa." Mangkana ketika aura kecantikan Rukmia la ghâghâ, semakin cantik, pas èdem-sendemmin bân Ahmad Sauki. Mon ta' kèng dhâr-bhendhâr mènta, billahi ta' kèra ètarèma. Kan mon teppa'na mènta lamaran, pasoghâ, pasopan, pakomo' ngolok salam. "Assalamualaikum." Komo' ghâllu jiyâ, Pa'. "Waalaikumsalam." Can mattowan, "Huh, ya Allah, ma' padâ enga' tobung jolon kaduwâ rè, dè." Mon lamaran akan dinilai, mangkana dâ' remma cara mon teppa'na lamar, iyâ sè lakè' harus dijaga tata kramanya. Èsoro ngakan hanya memainkan tiga jari. Tello ghârighi' ngakan. Ècothèk, ècothèk, èghâris. Ta' èabi'. Sampè' mattowan ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakanna." Apa can manton? "Ta' langkong, kabiyasaan ka'dinto, Abah." Can tatangghâna korang ajhâr, colo' carpak malolo na'-kana'. Èsoro ngènom, ta' dhuli ngènom. Sudah ada banyak variasi minuman. Ada teh, ada kopi, ada air aqua, bahkan ada minuman yang menyegarkan, Extra Joss dan Krating Daeng. Tujuh variasi minuman, sè ta' ènom rè bân manto. Sampè' mattowan ngoca', "Ya Allah, ma' ta' ènom, Na', pola apasa, Na', bhunten," ka'dinto. Lah iyâ, mon ta' apasa ènom, Na', nè sarembun wa ngo'-congo'an wa. Abas. Hanya menuangkan air aqua sedikit. Pas ètegghu' gelas, du'a dinyaringkan. "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Si tatangghâna dhâggi' ngoca', "Ya Allah, sèpa' andi' manto mon sè dhimèn." Arapa? Santrè dimma? Jhâ' ghu ma' ngènom aèng, la a'udzubillah. Arè mon bherri' nasè' dhâggi' atahlil mantona bâ'na, coba. Cong, mon bâ'na ètarèma ka nang ajiyâ, Na', sakonè' pangakanna, du'a èparanyèng, jhâ' obâ sè lèkennèng Rukmia, Na'. Dhâggi' la 3 taon perkawinan berjalan, ollè 5 taon, mulailah Ahmad Sauki dengan cakar-cakar harimaunya. La maghârighi' èpakarodhu' ngakan. Sampè' mattowan ngoca', "Ya Allah, ma' jân sernyet ka budi bâ'na." 9 taon ngènom la tadâ' a'udzubillahna, mala dhâng-kadhâng kopina mattowana èampongè ta' la-bâlâ. Sarbârâs mon bâdâ matto nga' dhâri. La dâ' remma carana, Cong? Opènè, na', Rukmiyah. Ghulâ ngoca' opènè ka Ahmad Syauqi ka Rukmiyah, nèka khos. Tapè secara umum, embiyan polè, Pa', sè la akabin, opènè sè binè' mon terro raddhinna. Ghulâ ka ma' nyaèna, selalu berubah-ubah makanan, selalu bervariasi. Mon terro ghâghâ, ada unsur gizi, ada unsur vitamin, makanan itu harus ghu-lagghu, rawon, siang, lalapan, minumannya es jeruk, jus wortel, sebagai penambah imun, ketahanan tubuh. Bisa kuat mon dâ' es jeruk, jus apel, dâ' iyâ ro, enter-ter bâdâ 40 arè. Amènnya' bughi ka ma' nyaèna. Dâ' iyâ, mangkana hènga' rèya, Ahmad Syauqi, paghâghâ dhâ'ârna sè binè' jiyâ. Rawon, soto, minumannya es jeruk, enter-ter bâdâ 4 bulân. Mon ta' fresh sè binè' jhâ' ngoca' engko'. Kèng Syauqi, Pa'. Karè lè'èrra bhendheng-candhengnga, Pa', la bilâ. Lah, yang kedua, dâ' remma carana, hènga', Na'. Arè amanat, Na'. "Uzawwijuka bima amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan." Pahè tegghu' tanangnga Ahmad Syauqi, "Ankahtuka wa zawwajtuka." Èkabâlâ Rukmiyah binti sapa jiyâ? Kalabân mas kabin bârâmpa ghumma. Pah, madhetteng, Pa'. Komo', Pa'. Sè ngoca' Ahmad Syauqi, "Qabiltu nikahaha." Saya terima nikah dan perkawinannya. Itu berarti peralihan tanggung jawab. Èdingngaghi rèya. Mon bâri' Rukmiyah ngakan ka bapa'na kan ngoca' qabiltu, tanggung jawab sè lakè'. Mon bâri' Rukmiyah rè sakè' èkèbâ ka dokter bân bapa'na, ghân satèya tanggung jawab Ahmad Syauqi la. Kan èonjhâng tatangghâ satèya rèya, sampè' kèyaè parabu. Apa? Adu'aaghin Ahmad Syauqi. Arapa? Ma'lè ghâmpang rejhekkè bân endâ' alako. Mon ghun pèra' merriya sapa ta' tao? Lakona rèya sè bâk-berrâ', coba ya abâs, pemain lama. Sè po-seppo abâs, rèng-mèrèng songko'na la, Cong. Arè la bânnya'an otangnga bân nyamana bân arè la. Iyâ, mon ghi' nyara-nyaran, doh, al-insanu jadid, yuhibbul jadid. Manusia tercipta dari sesuatu yang baru, cenderung senang pada hal-hal yang baru. Oh, mon ghi' anyar, masya Allah. Gus, la ngakan ghi' lengkap bân tisuna. Arapa ghi' bâdâ karèn parlo rowa ghi' bânnya'. Bherri' satè, bherri' ko' sapè, dè. Ollè 2 taon, 3 taon, tèghâr atanya sè lakè', "Dâ' emma lap tisuna, Lè'?" Apa jawabna sè binè'? "Ah, ma' la lap malolo. Koso sè bettès marè ma' jân bânnya' bulun, jân." Para' aobâ'â kabâdâ'ân, dè. La, dâ' remma carana? Arè adu'aaghina Ahmad Syauqi rèya, moghâ-moghâ dâri èparèngana ghâmpang rejhekkè. Embiyan polè dâri èparèngana ghâmpang rejhekkè. Carana dâ' remma mon terro ghâmpang rejhekkè? Iyâ alako, Pa'. È dimma bâdâ rèng ju'-toju' è ghâghâri bakso bân arè. Iyâ kèrè angangan neng yamper. Adâ' alako, kerja. Kerja apa, Kiai? Iyâ, sè atanya ka engko'. Jhâ' engko' bânnè Menteri Tenaga Kerja. Tapi saya yakin kalau Anda adalah makhluk yang terbaik. Nah, masa' embiyan kala ka cekcek? Masa' embiyan kala ka weng-ghuweng? Masa' embiyan kala ka ghet-ghetteng? Dia kaangghuy ngakan ghubâ aghâbây jhâring ghet-ghetteng, Pa'. Wallahi tadâ' sè nolongè. Onèng ka ghet-ghetteng biyan. Al-ankabut, laba-laba. Paham, ghi? Ngentang, puh. Tadâ' sè nolongè, ro. Nyambung ka kanan, nyambung ka kiri. Èkenteng bâlèk ser. Mon empiyan aghâbây bengko ghi' bâdâ sè nolongna, Pa'. Ghi' bâdâ binè sè aghâbâyyaghin kopi, tatangghâ sè aberri'ana tahu tempe. Ghet-ghetteng tadâ'. Tidak malukah kita kepada makhluk yang lain? Jhâ' wa' cekcek odi', wa. Neng è per-amper, ro, lempo rèya, padahal cekcek ta' ollè du'uman PKH. Padahal cekcek ta' ollè du'uman BLT. Ma' nyaman, ta' sampè' ka dâpor, lèng-lèngan è amper odi'. Empiyan Sumenep itu lebar, Pa'. Paham? È bârâ'na Sumenep rèya terros, ghi' bâdâ Sampang. Iyâ, ghi' bâdâ Pamekasan, bâdâ Bhângkalan, lonca' Suramadu, Surabaya, Pa'. Mau ke timur ada Banyuwangi, ada Bali. Mau ke barat, empiyan ada Bandung, ada Jakarta. Lebar Indonesia, gemah ripah loh jinawi. Subur Indonesia. Mon bâ' ngoca' sampèyan ta' nemmo lako neng negara yang subur, harus dipertanyakan, ada apa? What is something wrong? Apa yang salah? Sebenarnya bukan alamnya yang sempit, otakka sè sempit bân Pangèran. Kenapa? Sombong, tidak mau bersyukur kepada Allah Subhanahu. Mangkana engko' ngabâlâ ka Ahmad Syauqi rè, mon terro ghâmpang rejekkèna, enga' ibâdâna, Jong. Mon la bu-sebbu, "Assalatu wassalamu alaik." Sè la sebbu, ro. "Ya Imamal Mujahidin." Jâgâ ghi, Syauqi. Mon sè binè' Rukmiyah teppa' tèdung, dhek-dhek pèpèna, "Lè', bangun, yo, Lè', bangun, sholat." Akalèya' Rukmiyah, "Capè', Ka'. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. È dhunnya bâ'na tang binè, wallah, kelak di akhirat, kamu loh yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Pas èkoto'è sè lakè', "Capè', Ka'." "Arapa?" "Du kalè kan merrè malem bâ'na." Nyaot sè lakè', "Padâ, Lè'." Can Ahmad Syauqi, "Ko' enga' sè èlang kèya mon tengkèng è jâ-kajâ, Lè'." Pas èpèkol, pas Rukmiyah ka jeddhing. Wah, la car-kacaran Rukmiyah, "Ka', cellep, Ka', cellep." Mangkana dâpa' jeddhing, bâ ngoca' Rukmiyah, "Ka', turunkan aku di sini." Pas èpandeng, pas Ahmad Syauqi, "Ka', wallahi saya bangga punya suami kamu. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Ka'. Kau laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuh kaulâ, Ka'." Pas nyapcap aèng matana Rukmiyah. Pas èpandeng sè lakè', "Kau tuntun aku menuju surga Allah, Ka'. Kau tuntun aku menuju ridho Allah, Ka'." Pas èkoto'è kopèngnga Ahmad Syauqi, "Ka', sejak malam ini, tolong, Ka', cintai aku karena Allah, Ka'. Sayangi aku, ya, karena Allah." Pas ètarè' ka dâlem jeddhing Ahmad Syauqi, "Ka', peluk aku karena Allah." Bâh, merrè polè Syauqi. Adâ. Can sè binè', "Bâcana solat, Ka'." "Enjâ', Lè', notot, notot, ghi, Lè', notot." Tello kalè samalem. Adâ' lo'-lo' sè la takbir. Ngimamin. Allah, Allah. Can mattowana, "Ma' dâ' iyâ pangimamna Syauqi." Ècapo' virus malem ghânèka pon, Pak. Coba tanya'aghi ka mattowana, mon pas andi' manto bisa ngimamin. Bu-sebbu pas ngimamin Ahmad Syauqi. Allahu Akbar. Demi Allah, jâgâ makè mattowana. Jâgâ-jâgâ wa' mantona ngimamin. Senneng, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Puh, kobâsana. Can emban, wah, tang manto la ngimamin. Tèdung polè, Pak, emban sè la bâreng. Mè' bâdâ berjamaah, kor la tao jâ' mantona ngimamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Senneng ta' senneng? Mon pas andi' manto bisa ngajhi Qur'an, senneng ta' senneng? Bu-èbu, mon pas andi' lakè bisa ngimamin, senneng ta' senneng? Sè sossa mon andi' lakè, pas ta' tao ngimami, Pak. Ya Allah. Sala soro asolat, pas nèkang. Ca'na sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah mon sarong tang lakè." Mon la dâ' iyâ mè' kèng bârâsa lajâ apa dâ'? Bâdâ sè pas cè' rapet nga' rèya dâ' tampè. Pabhâjâng ro pas cè' rapet dâ'. Pas sè kowa. Rè, mon capo' angin, abâs. Karè sè nongngep abhâjâng. Ayo lihat praktek sholat. Nganalè ghi, sè budi nganalè. Nganalè ghi, praktek takbir. Bânnè neggu' mik nga' rè rèng solat bânnè. Ma' ngabâs mik malolo molaè ghellâ'. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi rè, Pak. Bân ta' osa mik rè. Wah, nè' binè' ta' bânta sakalè. Bâtang dhi' sabâ' dimma jiyâ, Pak, mon nga' jârèya-jârèya ta'. Ta' osa mik. Ya, deh, bâs. Kanjeng Nabi rè mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari ini loros dengan kedua daun telinga. Jadi kalau takbir, Allah, mon ètarè' ka budi, tanang rè ghân kopèng. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' ruwet asolat. Ta' osa tegger, teng-menetteng. Arapa'a? Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga' rè. Sè ta' acaro ka bân malaèkat. Setelah takbir, Allah. Wah. Rowet aghâma rè. Bâdâ sè terlalu santai pas sholat. Santai ghâllu. Allahu Akbar. Arèya polè. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadhu' orèng. Sè palèng bâlengngen mon dhi' manto pas ta' tao takbir. Ghighir ka sè binè' mala. Paloros, Lè', paloros. Can sè binè', loros bân sapa? Jhâ' iyâ adâ' orèng sakalè budi. Ma' sial ko' berjamaah bân bâ'na. Mangkana sè la takbir sè lakè'. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang lakè rè, Mas." Jhâ' nyèng-ranyèng mon ta' tao ngoca' Allahu Akbar. Pahèrus-dhurus ngimami. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Can sè binè', "Ancor, Bang." Bânnè amin, "Ancor, ancor," pas menang. Mangkana dâ' remma mon terro ghâmpang rajhekkè, pabânnya' adu'a ka Ghustè Allah. Kèdingngaghi Ahmad Syauqi, mon terro andi' ana' sè cerdas, mon terro ana' sè pènter, kèdingngaghi, lakukan hubungan jima' mon la padâ terro. Mon la padâ cè' akarep ro, bhâreng, Mas. Karep rèya bhâreng bân sè binè'. Segera lakukan. Kenapa? Anaknya akan ada tiga indikasi, cerdas, dinamis, bhâjjheng lakona. Kèdingngaghi, Pak. Hindarèn mon ta' patè akarep. Sè lakè' terro, sè binè' paya. "Lè', hayya bina, sini. Capek, Ka'." Nah, mon ngoca' capek, jhâ' terrossaghi la. Dhâggi' ghi' rangka'è bân mèn. Mara la, dhu, jhâ' kowa sakejjhâ' dâi bhâi. Aro mon dhâddhi ana' ro dhu katondhuwân dhâggi' ana'na. Otabâ sè lakè' paya, bhuru namen belta ro, ghi' bhuru diteghel, ghi' aghentang neng èampèr, pas ètandhu' bân sè binè'. Bârâmpa arè bân, pamalopa ka engko'. Pas èkatoju'i sè lakè', lewat towatan sè lakè'. "Ya Allah, palang, potong, potong, mon arè wale'." Lah, jhâ' mon sa'-paksa'aghi, jhâ' mon dhâddhi ana', lènglang ana'na, Pak. Iyâ bhender ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor dhâggi'. Apa polè, pas padâ ta' akarep, jhâ' ros-terrossaghi la. Ollèna ta' nemmo lako rowa. Molaè ghu-lagghu rowa la, la ojhân. Entara ka tegghâl la paya, entara ka pasar paya. Ma' nemmo binè dung-tèdungan è dâpor. Pas ghu'-ghâggu'. Sè binè' neng-neng ghi' la padâ ta' nemmo lako. Tapè bân ollèna terro, ollèna ta' nemmo lako. Lah, jârèya mon dhâddhi ana' biyasana war-kalowarna dhu katondhuwân ana'. Èpasakola, ajhâilân bâ è bangku. Sabâ' kalangghâr malekko' neng bâ è maman. Mon bâdâ ana' ngèdhâ malolo, aro ollèna jhâ' ta' manjhât rèng towana berarti. Mangkana bu'-ibu' paraddhin. Mon terro raddhinna rèng binè' dâ' remma, ada dana-dana glowing yang harus dikeluarkan untuk seorang istri mempercantik diri. Kodhu, Pak. Ghulâ ka ma' nyaèna bân 3 bulân sakalèyan rawat wajah ghânèka. Ka dokter spesialis wajah ghânèka 1.800.000 ghânèka. Mowat tok. Tidak lagi lulur direndam air hangat, kemudian mandi bunga, pas èlulur bâdân. Masya Allah, mon rèng binè' èopènè nga' rè, Pak. Sè la èlabungè, dho. Lonyo-lonyo, bersè dâ' nèrennèna sakalè, bah, bagus, dhi. Bhidhâ bân sè ta' èlulur sakalè. Sè la èbukka', ya Allah, ta' tènger ta' ètemmo lokèna è dâlem, Pak. Rombu-rombu. La dâ' remma carana, paraddhin, berri' pas sido. Ghulâ ma' nyaèna nga' nèka, mellaghi saset rowa engko'. Dhâddhi, peluketna matè èkorap, èpaghâdhung dhâng-adhâng dinna'. Èpakonèng emmas, bulun matana pas bâdâ pè'-kampè'en, crapat, èmeltas ka attas. San bâdâ ghulâ, dhep-kedhebbhân ma' nyaèna. Persis mano' lovebird roma sè neng è adâ'na engko'. Ghâghâ' mangan. Kor jhâ' pasala nyarè bârna. Mon pas èpacelleng peluketna mata, mella' karè tè'-potè'na malolo. Sè lakè' acerrèng, "Ya Allah, pocong, pocong!" Bhâi ko'. Tokar lonca' ka jendela ro sè lakè'. Jhâ' ètabâng pas ini, "Mas, engko', Mas." "Adhu, mana bâng pocong?" Lah, dâ' masih bhender. Ah, paraddhin. Tapè mon terro sè istiqomah ibadah, Mon terro andi' ana' sè bhâghus ibâdâ, bhâjjheng ajhâr, senneng mondhuk apolong bân ulama, bâdâ du'ana. Napa du'ana kèyaè? Palèng kèndhâ'ân du'a jiyâ sè èajhârraghi Kanjeng Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Itu doanya. Malè ta' èampongè sètan. Enga' Ahmad Syauqi ngèdingngaghi jârèya. "Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaqtana." Embiyan polè, Pak. Mon apolong kènè' kabâca. Ta' onèng kaulâ, Kè, jhâ' kaulâ ta' pernah mondhuk. Iyâ, mon ta' tao ka jârèya, cokop maca, "Bismillahirrahmanirrahim." Kèdingngaghi. Ta' onèng ko', Kè. Bismillah ghi' ta' tao. Iyâ, mon bismillah ta' tao, cokop maca bis dâ' bhâi la. Bis dâ', rus-durus, Pak. Insyaallah, mon dhâddhi ana' lakè' dhâggi' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Madhurâ, Jhâbâ jiyâ, Pak, dhâggi'. Palèng kèndhâ', bismillahirrahmanir-, sabhâligghâ mon èbhu ngemban ana', pabânnya' maca shalawat tibbil qulub sè èbâca ghellâ' ro, tegghu' pas ana'. Allahumma sholli. Malè dâtengngin Kanjeng Nabi, ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Na-, ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Nyapcap aèng mata èbhu. Sambi sot-kosot dâdâna ana', "Na', ter dâpa' ka Mekkah paghi' bânna'. Ter dâpa' ka Madinah paghi' bânna'." Wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Deras mengalir air mata ibu. Aghili ta' nèng tambâ' paha cerrèng èbhu. Na', kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekkah, Na'. Kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' ka Madinah, Na'. Pas nangès nanjhur aèng mata èbhu. Temmo alonca' eppa'na, pas. Engko' polè sè ta' dâpa' ka Mekkah, Na'. Atolè embun, sapa sè bâ-tabân bâ'na? Yâ, ko' bâ-tabân ana'. Pèduding pan mon bâ'na ta' kèra dâpa' jâ, Ka'. Arapa? Rajâ otang bân ghi' satèya. Pas nangès kèya, Pa'. Wa afiyatil. Sareng bisa ghi? È dimma hadra ghellâ'? Oh, bâdâ è attas dinna'. Biyasana ghulâ mon nga' nèka, coba lihat sampèyan di YouTube. Kemarin saya tampil di mana? Di Kubu Raya, Kalimantan. Habib Syekh dan saya yang melantunkan lagu itu, dia iringi dengan Syekhermania. Ghâghâ, kemarin di Karang Pinang, At-Taufik, ghulâ sè anyanyi malah, matumbu' neng-neng malah. Allahumma sholli sareng ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nah, tegghu'. Jhâ' nyanyi. Lagu-lagu yang kurang baik tolong jangan didendangkan di depan anak. Kenapa? Memori anak peka. Kan mon lahir soro adanin, agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali adalah kebesaran nama-nama Allah. Wah, ètegghu' bân embun. Haredang, haredang, haredang. Alonca' eppa'na. Panas, panas, panas. Ara' ècapo' Covid mon nga' rè-rè. Bânnya' maca shola-. Nèka hadrana ghi. Bisa nanti iringi saya. Naik sampeyan ke pentas, bisa enggak? Dimma hadra? Oh, rèya hadrana. Bos, naik, Bos, naik, Bos. Ayo. Ayo naik. Kan la èkontrak padâ rè padâ èbâjâr kabbhi rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Cobalah di sini saya nanti, anu. Mon sampèyan, nah, mana teman-temannya lagi? Nah. Iyâ, mon kèra-kèra bâdâ personil sè ta' bisa sèttong, dinah engko' sè nabbhuwâ, bâ'na sè maca rèya sè apidato marè. Kenapa ini? Bâdâ sè molè la, ta? Sampèyan duduk ajalah di atas dulu. Nanti saya ceramah dulu, kalau saya iringi-iringi gitu. Oh, sudah dilepas semua. Oh, ya. On. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mangkana mon andi' binè ngalahèrraghina, empèyan pola bâdâ sè alako neng è Jakarta. Bâdâ'ân dhiyâ. Neng è ka'emma nèka, maso' ka Topotè ghi. Pola bâdâ sè alako Malaysia, dimma rè? Kecamatan? La, abhunten dhiyâ. Pola bâdâ sè alako ka Sorbhâjâ, pola bâdâ sè alako è Saudi. Mon ana' ebhu ngalahèrraghina, ana' la para' lahèra, cuti, pulang, entarèn ana' jiyâ. Untuk apa? Kalau misalnya suatu saat lahir, adanin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katakan pada anaknya, "Nak, Tuhanmu Allah, Nak." Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Bapa'na bâ'na dhâ' Allah Pangèranna. Ebhu'na bâ'na dhâ' Allah Pangèranna. Embana bâ'na, semmowana abhunten dhâ' Allah Pangèranna, Na'. Hènga'. Jhâ' rèng-mèrèng dhâri rèng towana bâ. Kenapa Allah dan Allah diulang? Agar memori anak penuh dengan kebesaran nama-nama Allah. Ya, mon rèng dinna' la alako ka Sorbhâjâ, Jakarta, mè' ta' ngoca' eppa' polè la. "Nak, papamu, Nak, papamu ini, Nak." Sè mè' la obâ, Nak. Mon Jakartaan, "Papimu, Nak, papimu." Kerja balik, "Pipamu, Nak, pipamu ini." Berarti empèyan tarètan paralon, mon ngoca' ghânèka berarti. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kalau misalnya ndak bisa dengan sholawat yang panjang gitu, cukup dengan bacaan-bacaan zikir. Subhanallah. Bisa, ghi? Coba sareng, "Walhamdulillah, wala ilaha illallah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah." Sareng, "Allah, Allah, Allah, ya Allah." Dâ' iyâ, mon terro tawa. Mon terro ghâghâ ana', tidurnya pasti akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Ta' onèng kaulâ, Kè, jhâ' kaulâ ta' pernah maso' ka pesantren, Kèyaè. Zikir, bacaan shalawat. Silakan lagu-lagu Indonesia. Yang penting ta'adduban, mendidik lagunya. Contoh, mengenalkan anak terhadap keluarga-keluarga Rasulullah. Ta' arapa jhâ'. Tegghu' ana' nyanyi, Bah. Abdullah, nama ayahnya, Aminah, ibundanya. Ta' arapa, kor apal, ghi. Mon ta' apal, jhâ' omma tao lagu jârèya. Rosak sejarah jiwa. Rang-rang dhibi', Bah. Sutrisno, bâh, ghuwâ. Jadi, ma' Kanjeng Nabi ta' andi' li family Sutris molè sabbhân, jhâ'. Iyâ, mon ta' apal lagu Rhoma Irama bhâi la. Lagu keramat yang mengantarkan anak paham terhadap perjuangan orang tua. Tegghu' ana' emban, yu. Pas nyanyi emban. "Hai manusia." Ta' arapa jhâ'. Tegghu' ana' sot-kosot, Cong. Bân manossa bâ, Cong. Bân bânnè rèng-ghârângan, bân. Bân bânnè mosèng, Na'. Bân manossa. Hormati ibumu yang melahirkan, paos, yu. Tegghu' ana', wah. Dan membesarkanmu. Nangès kèya, Èbhu, enga' detik-detik melahirkan. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Terro ghâmpang rejhekkè, Èbhu? Ghibâ ana' ka perempatan-perempatan lampu mèra Sumenep. Nyanyi neng trotoar-trotoar sè tegghu' ana'. Dialah manusia satu-satunya. Eppa'na ghu' toples bân po-sapo. Yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Wah, lonca' apa? Tin, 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 tin. Entar kaca-kacan motor, dâri ghu-lagghu sampè' kol 2, possa' toples bân kerendingan. Coma mon terro andi' ana' alèm pènter, tetep caranya apa? Bitta'allum, harus belajar. Ngaji harus belajar. Karena Allah mengeluarkan anak itu la ta'lamuna syai'a, tidak paham dan tidak tahu apa-apa. Mangkana empèyan mon andi' ana', wajib empèyan macerdas ana'. Sapa sè wajib mengenalkan ana' ka Ghustè Allah? Iyâ bapa' ebhu, bânnè kèyaè. Kecca'an dhibi' empèyan, jhâ' sè aghâbây empèyan. Sè nyaman empèyan. Sè alap-sanolap empèyan. Ma' sè la macerdas bâgi ka kèyaè. Coba kèr-pèkkèr. Empèyan kala' ko'-roko'an, kèyaè teggher biru morok nèng bungkol. Ghulâ bâ'-jubâ' nganè kan andi' santrè, Pa'. Sè nyaman dhâddhi kèyaè. Macerdas ana' dhibi' rèpot, mapènter ana' dhibi' rèpot, ana' tatangghâ ètompo'è bungko. Orèng jhâ' lemeller dâri bungko mè' ètompo'è bungko. Masya Allah. Satèya nga' rèya na'-kana', iyâ mon ghi' masa emba ghulâ ghi' bâdâ almarhum, ta'dhimma santrè luar biasa. Karna rèng towana ngoca', "Hènga', Na', jhâ' alabânan ka ghuru, jhâ' lang-cangkolang, malè manfaat èlmona." Yâ, mon konana. Ghulâ andi' bhungkana pao è adâ'na masjid. Masya Allah, sampè' sa'-masa' èbhungka, Pa'. Rambutan, iyâ, Pondok Putri, bânnya', Pa'. Sampè' ra-mèra èbhungka, sèttonga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa itu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaè. Bâdâ pao ghâgghâr kèyaè. Yâ, mon konana. Mangkèn ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ mangkèn. Ghu ma' ler-meller ghâllu sè. Rombongan naè' ka attas pao. Bânnè, Pa', rèng sorang, kapètto, kabellu. Pas nyambi bujâ bân pettès, Pa'. Iyâ, ghemmet bân bhâng-ghembhâng adâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'. "Jong, ma' èkarojhâk, Jong." Jhâ' ghellâ'ân, dhi. Saè, colo'na saè bân èkoko' cemmo. Ma' kèyaè ta' pamèlo molaè ri'-bâri'na bân dâ' remma, dhi. Mon ghi' masa almarhum Mbah Ghulâ, orientasinya itu luar biasa. Kèyaè naè' ka masjid, rebbhu'ân mateppa' tètè'na kèyaè. Sandal lo èpateppa'aghi. Apa hubunganna cerdas bân mateppa' sandal? Tadâ'. Tapi karena orientasinya adalah barokah, maghâmpang kèyaè naè' ka masjid, toron dâri masjid, entar ka sandal, yâ, èpaghâmpang. Ma'lè abâ' èpaghâmpang molè ka masyarakat paghi' rajhekkè bân ibadana sareng Ghustè Allah. Arèya, adhu, satèya tadâ' sandal ghulâ nèka, Pa'. Mangkèn, mon ghu-lagghu, segghut bâdâ è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân santrè. Oh, ma' ler-meller ghâllu na'-kana'. La ghulâ sè ngonè'è ghu-lagghu. Sapa? Sapa sè nyambi sandal? Jhâ' adâ' sè nyaot. Korang parèksa kèya. Masa' jhâlân dhibi' tang sandal ka dânna', Cong? Ma' maghilâ ka kèyaèna bâ'na. Mangkana ghulâ sè apamit ka Madhurâ mangkèn. Mangkèn 5 arè ko', Cong, ka Madhurâ, enga' jhâ' molè. Salèng du'a, dhâr ta' sakè', dhâr padâ bârâs. Èngghi, Kèyaè. Bânnya' sè nangès. È nalèkana ghulâ berangkat toron dâri subuh bâdâ sè nangès, pas mateppa'aghi sandal ghulâ. Sapa mateppa' tang sandal? Abdhina, Kèyaè. Dâri dimma, Bâ'? Dâri Pacarron, abdhina Bungatan Situbanda, Kèyaè. 8 taon ko' dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa' tang sandal. Bârâmpa taon mondhuk, Bâ'? 3 bulân, abdhina. Santrè anyar, Bâ'? Èngghi, tegghu' bân ghulâ cèthak, Bâ'. Bagus, Na'. Bagus. Èkowa bân ghulâ. Toron ghulâ. Abâ, ma' becca tang sandal, jongkong, jâ'. Ngampong ghi' buru sakejjhâ', Kèyaè. Tegghu' polè, jâ'. La, la, ta' bagus kèya bân, la. Arèya sè matè pèsan tang sandal bân lagghu rè. Puh, ma' ler-meller ghâllu satèya. Sala dâ' iyâ morok ta' dhuli teppa', Pa', mon ta' kèng bâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè. Alif, ba, ta, sa. Wallah ta' marè 3 arè, Pa'. Tidak lagi makhraj cara melafadzkan huruf alif, sa, na, sa. Èngghi gini, coba pon bâli dhibi'. Sa, ca, sa, ca. Ghighirин, Pa'. Molè ro ta' abâli polè, jâ'. Ta' èghighir sala malolo. Sot, na', sot, cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo jolo'en, bân. Nangès kèyaè lem-malem. Adu'aaghi santrèna. È nalèkana orèng la padâ tèdung, kèyaè jâgâ lem-malem, Pa'. Bertahajud dia memohon kepada Allah. Èangka' tanang bân kèyaè, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bâdân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'na bân arè, ya Allah." Sampè' subuh, Pa', ta' tèdung, Pa'. La para' subuh kèyaè dâteng ngèdhâ' la. Para' du-tondu ghâbây kopi dhibi', Pa', demi mempertahankan waktu mustajabah. Ta' sarè. Mangkana kopi marè ghâghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Abbâ, ma' ta' tèdung bâ'na, ta' ngèdhâ' abdhina kèyaè. Masya Allah. Ko' sè èdu'aaghi bâ'na. Nyambung bân. Yo, ènom sakonè', ter-cerdasa. Èpaghemmet kopina kèyaè dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èpaghemmet, Cong. Malè cerdas kèyaè. Colo'na ma' cerdas, bân. Engko' mèlè sa'ara malolo monga' rèna. Huh, la rogi malolo dhâddhi kèyaè. Kalagghun ètes polè, sot, cot. Cot, ada. Ngabi' sagellas colo' jiyâ cot malolo bân. Sot, cot. Tok, tot. Baca, bah, cotot. Jadi, mabâdâ Qur'an cotot. Lha, mangkana dâ' remma, mon abâ' pas èparèngè dâ' ana' alèm, pènter, cerdas, karena ada guru dan kiai yang mengajar, alhamdulillah. Alhamdulillah. Mangkana torè kaulâ bân kabbhi sè hadir mangkèn nèka torè pasèhata bân Allah. Sekali lagi torè maca sholawat Tibbul Qulub. Moga-moga semua yang hadir akan diamankan dari virus corona. Yang kedua, diamankan dari berbagai macam bencana. Sè serret rejekkè torè paghâmpang bân Allah. Sè sakè' moga-moga èpabârâs, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng sareng. Allahumma shalli. Sareng. Ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi, Allahumma Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Para hadir, sekali lagi untuk Jam'iyah Hadrah, kalau suatu saat ketemu dengan Ki Malik, ya, rè molodhân kok bânnya' rèya. Ada 6 hari di Sumenep. Tok nèka, marè pola, cèndher toron, teppa' cop. Kita baca sholawat bersama agar kita terhindar dari berbagai macam musibah dan balai. Sè nomor dua keuntungannya, Jong, Anda akan diviralkan. Lihat di YouTube bagaimana viralnya punya saya. Mesti, mon maso' bân ko' mesti ketika Ki Malik diiringi oleh hadrah, apa nyamana deh? Ada masuk di YouTube gitu. Bagus itu kalau gitu. Mesti diviralkan nanti, akan lebih terkenal. Mangkana ghulâ bâri' nèka mènta ka ghulâ. Ghulâ èyèrèngè hadrah, è ka'emma kèyaè, nèka bagus kemarin. Ketika saya ada di mana? Ketika saya ada di Sampang, hadrahnya bagus. Lah, ketika saya diundang ke Kalimantan, "Kiai, kalau bisa hadrahnya bawa dari kiai sendiri." Ghulâ langsung nyambi. "Tiketnya gimana?" "Semuanya saya tanggung," gitu. "Berapa personil, Kiai?" "12," saya bilang. Kèbâ bungkul dari Karang Bena, dari ka'emma nèka, dari Sampang. Bukan At-Taufik, bukan. Bâdâ nyaman ka Polong, bungkul. 3 arè neng ka. Alhamdulillah, dia dapat 17 juta lebih. Ghulâ dhibi' dâ' remma, Jong? Cokop, Jong. Alhamdulillah, Kiai. Mènabi bâdâ onjhângan polè, kèbâ polè abdhina, Kiai. Iyâ, iyâ, Jong. Engko' sè nèng suguna andhâghi' rè bân-bân, Jong. Porakan nèng pesawat rowa bâ engko'. Nah, moga-moga rajâ manfaat, ghi. Dan semua yang hadir, moga-moga mangkèn nèka sè serret rejhekkè torè paghâmpang bân Allah. Sè sakè', moga-moga pabârâs. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah, moga-moga kabul hajat. Ala hadhihi niyah, wa ala kulli niyatin shalihah, wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Duh. Ma' cè' ngodâna masih lagi. È dimma kamantan lakè'? Ko' ma' èdina'aghi kadhibi'. Mon ghulâ neng è Jhâbâ, semua mempelai mesti saya suruh duduk di samping saya. Kenapa? Tausiah saya lebih kepada mempelai. Pidatona ghulâ nèka. Ini kan pemain baru kalau mempelai. Namanya pemain baru kan agresif. Ke mana bola pergi dikejar, ka adâ', ka budi, nyapsap ka gawang, èlonca'è mon ghi' baru. Bhidhâ bân sè po-seppo rè pemain lama. Ta' patè nabâng ka bal ghilâ. Adâ' tè' glinding nabbal. Arè bal la nalpè' ghi' ta' èdu-tandu. Sampè' bal rèng-terrèngan, molè ko' mon ta' ètandu sakalèyan. Moghâ-moghâ rajâ manfaat lagi. Ngèrèng, ngèrèng. Adu'a ka Allah. Moghâ-moghâ hajat èkabhullaghi bân Pangèran. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalina wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, selamatkan seluruh yang hadir malam ini, ya Allah. Selamatkan dari berbagai macam virus corona, selamatkan dari berbagai macam bencana. Ya Allah, mudahkan rizki mereka yang hadir malam ini, ya Allah. Mudahkan semuanya urusan keluarganya, ya Allah. Ya alima ma fis sudur. Tidak sedikit yang hadir malam ini yang punya kesusahan, ya Allah. Bâdâ sè sompek urusan otang piutang, bâdâ sè sompek urusan keluarga sè ta' patè rukun, keinginan yang tidak terkabul-kabul ke Makkah Madinah. Malam ini kami memohon kepada-Mu, ya Allah, sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr bân Allah, sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs bân Allah, sè serret rajhekkè moghâ-moghâ èpaghâmpang bân Allah, sè terro dâpa' Makkah Madinah moghâ-moghâ kabul hajat. Allahumma barik, ya Allah, berkahi semua yang hadir, ya Allah. Allahumma allif baina qulubahuma kama allafta baina Adam wa Hawa, wa allif baina quluba Ahmad Sauki wa quluba Rukmiyah kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha, wa allif bainal arusain kama allafta baina Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatil Kubra. Allahumma ja'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana min ahlil ilmi wat tuqa wal huda wa ahlal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Ya Allah, Zat yang Maha membolak-balikkan hati, tetapkan hati kami pada Islam dan keimanan kepada-Mu, ya Allah. Allahumma akhir kalamana biqauli la ilaha illallah. Ya Allah, akhiri perkataan kehidupan kami, ya Allah, dengan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Barakallahu lakuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Saka'ènto bisaos dâri bhâdhân kaulâ, in kana li khata' afwan katsir. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.